Tcharam! Hello, good morning everyone. O ayan, nakapagpakulay na tayo ng ating hair. Diba nga? Ano, birthday kasi today ni Erica. Halika Erica, dali. Birthday, Erica. Magbabalon kami guys. Kaya magde-decorate tayo ng balon. Ayan, dali. Happy birthday! Kanta mo si Erica. Happy birthday. Umulit ako niyo. Happy birthday. Happy birthday. Oh, dali ako kayo si Erica. Dali. Mag-birthday na si Erica. Dali. Dali, magbabalon tayo. Dito, dali. Kantahan mo na si Erica. Dali. Utas ka. Happy birthday to you. Dali, Erica, dali. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Erica. Parang hindi ka naman masaya, Erica. Dali, mag-aaral tayo. Babalon tayo, ha? Babalon kami ni Erica. Dali, babay ka lang. Bye-bye. Bye-bye.